Чӑваш Ен правительстви Атӑл наци батальонне тӗрлӗ енлӗн тӗрев кӳрет. Эрнекун ирхине Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнчен ҫар операцине хутшӑнакан ушкӑн валли черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Вӑл шутра УАЗ «Патриот» автомобиль, компьютерсемпе планшетсем, квадрокоптерсем тата ӗҫре кирлӗ япаласем. Регион ертӳҫи Олег Николаев «Атӑл» батальон хастарӗсемпе ҫурла уйӑхӗнче тӗл пулнӑччӗ. Салтаксемпе калаҫнӑ май вӑл вӗсене пулӑшу кирлине пӗлнӗ. Республикӑри усламҫӑсемпе пӗрле кар тӑрса ӗҫлени палӑртнине ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлама май панӑ. Кӗске вӑхӑт хушшинче, эрнерен те сахалтарах вӑхӑт хушшинче ҫак пӗтӗм япалана илме май килчӗ. Ҫынсем хӑвӑрт кӑна пухӑнса, хӑйсен укҫисене пӗрле хурса пӗтӗм хатӗре илсе эпир паян ҫавна ӑсатрӑмӑр. Паллах, ку пирӗн Чӑваш Республикинчен кайнӑ доброволецсем валли питӗ пысӑк пулӑшу. Ырӑ пуҫарӑва 25 усламҫӑ хутшӑннӑ. Республикӑра пурӑнакансем те айккинче юлман. Вӗсем те батальонри ентешсене тӗрлӗ енлӗн тӗрев кӳнӗ. Гуманитари пулӑшӑвне ҫар тӗллевӗсене пурнӑҫлакансем патне ҫитес вӑхӑтра илсе ҫитерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Павел Иритков, Бахтияр Велеев.